Rimeikapta leikashiya iyurnaobing, hithāda miram ngaleili shirting eina khalei hi theilaga ringphādai. Ringphāya. Iwui wuklungli ringkaphā kaphao thāda, nathum mi avavalila chikathāwui ringkaphā ngakaikhang kahai chi sinā lupā lanwui vang eina maningla, kha Varivarana ithumli hiyākha aman sakta sophayorlaga semhailade kajiwui ringkaphā chi, kaphao chithāda nathumlila chikathāwui ringkaphā ngakaikhang kahai chi samphangranu kaji hi khare sāda hāngngai. Ili ishiwui yaokahoma akha sāda Reverend Doctor Ashang, Tangkhul Baptist Church Mumbai wui yaokahoma sāhaora. Chieina NOC khare sāda pounga. Ishi church saikorawui mathun sāda, ana Mumbai Church wui yaokahoma rāsāki kaji hi khikha ningkhamong maleimakho kajiwui lairik hi rēlāk eina ishina kapimi kahaina. Kapimi kahaiwui thili ishi nawui yaonaonida, nawui yaonaoli install sāmi khavaiwui vang phone sāunga. Ila church ngalangzālāk eina ot sāhaoda marāsika, laga khon kazār chila phaninglagala ningli kathāsikhala chang da decision chi ngalāngda mamikapaila leihao, ila church li ngasoda ot sāngarumhaoda, ishi Board of Deacon maram hiwui sāda, church member saikorawui mathun sāda, yaokahomana installation mang maninglala, nana kachui kavā hi ngayira kajiwui eina, ishi Longpi Kachui Baptist Church saikorawui mathun sāda i rākhanganingkho. Doctor Ashang mangli kakatom maningla, Tangkhul Baptist Church Mumbai hilila, ishi Longpi Kachui Baptist Church katomda leikho kajiwui azak sāda, ishi member saikorawui mathun sāda hi hāngsang khangaina. Ningshilāk haira ili hikathāwui atam, opportunity khami vang. Ithum Tangkhulwui kala Manipurwui situation hi yanglaga, program hi fail sāhaonika da ningli phaning kasāna. Kha ithumwui program hi Varivarawui ming tekmatei khavai, Varivarawui church akha sāda, Varivarawui otram ngatha khavai leihaoda, okathuiwui rot khamaratna, achonthang date 7 thang hon hiya, Imphalli khipākha marāzang kapaiwui situation na. Date 8 ithum Imphalli tāpisangki kajina. Kha ngashun hi, date 7 wui ngashun hi, gari akhala mazatngasakthu. Kala traffic wui, athumwui block sākhavai, fencing lapai, aduda lapai, katong hi maina sātāmi kahaina, Imphalwui. Chieina mibing hi ngachee ngacham haoda yāmkakā atamna. Kha program hi ungshung khavaiwui vang jihaokida, ishiwui pastor sāki kaji Doctor Ashangna date 7 ngayā pung 9li, Pastor, Mumbai Baptist Church wui pastor installation hi program hi ungshung ngasak phalungsei jiakhava, arui shanglu, arui zathaosei. Kaji hi pung 9li pihaoki kaji timing na i Longpili kapam hi. Otla Mashaksārange. Ngathor thuishaksānaore. Phone chi sālaga so, Varivarāwui phākhavai leikahaine, Varivarāwui ming tekmateiranu, i zatre da, chithāda mayāngaroklaga pung 10 akha ngayā, siphan zingrok kazing karola, ngachāng kazat akha, ngayā tangkhamangwui imang kazat phokki kaji kasak akha. Kha thālala, Varivarāna mayāmida ithum hithāda program hi ungshungkhavai, Varivarāna atam samphang khangasak hi, ina hi hāngkhangai pa. Ithumwui mangā hili leida khalei program hi ungshungkhavai kasā hili challenges leihaowe. Challenges hi ithumna ngacheehaoni sicha, ithum marāra leimare. Kha Varivarāwui otram ngathakhavai, kala Varivarāwui ot sākhavai leihaire kajiwui eina ithum mangacheelākmane. Ithumwui awo, iva Ojā Kharar, Ojā Luiram, iwui senior pastor akhane, iwui ngayoyan yaokahoma akhane. Zingkum 50 langkahaiya hili mi iya zangra dava expect masāluimane. Doctor Ashang, yao nashi yaokahoma sāki kajiwui avāva, ava, ani khani zanglaga ishi pung 1 makhaili Ukhrulwui eina zatkaphok hi. Ishi pāvana hānge. Mina rai sāda ngachee ngachamda ngayā ot phungkāngaroka nashina vāhaora kaji hiya, nathum Vareshiwui otram khangathabing hi kapai kapai maningmako da hānge. China seihā sāmimalu, zatkahaine da. Ojā Khararna thānlaga ithum mangacheelākmane, Imphal tāshunge, kala apam hili ringphālāk eina rāshung khangasaka, Varivarā kala nashi church wui seihā kasā chiwui mangā chieina ithum arui hi hithāda rānganingkashapne kaji hi khare sāda hāngsangngaina haoda tui hāngkasangne. Ningshi, ishi Tangkhulnao hiyākha shielding eina city li vāokthui kachang hailaga, ithumwui local church choir seat maleilui kaji, church kākhavai seat masāikahai, masāiran phalungkahaine. City li mi hiyākha kazipda khalei, ringphāna jine. Kha ringphānalaga maringkaphā kava, ya, village wui azak hi, nathumli azak rātheilaga, yo, athum hi ara Tangkhulnaola mathāthurase. Church hi shiserkahai chang, ngacheiserkahaine. Nathum Varivarāna ningkachāng chiwui alung chili, Varivarāna sāngasakngai chiwui alung chili okthui kachang nisi cha, iyur, iva hithāda ngaiko, ithumwui ramli mi maleithure. City li pamserkahaine. Hānglāksa jiakha ishi Mumbai hi teomeithui kaji, Tangkhulnao kazipkhavai apamla ngasānika dala phaning jine. Delhi kathā, Mumbai, Bangalore kathāli compare sāvāakha. Kha ina kashāli mi thing mati shukava approximate leilapai da khuida lei. Arui hili kazipda khalei hi, chiwui khum kathumwui, khum akhala makānika. Ot sākachang haola, kathāora, masākapai chang. Kha ot sālaga, hānglaga, i Vareshi masāthura, i church makāthura, jihairakava, nana hili kapam hiwui Varivarāwui ningyāngkhaung leira da mashitsangmana. Iva hithāda ngaiye. Ithumla saklāk eina ramwui eina rākachang haola maningla, iwui encouragement, iwui machansang khangai, iwui wuklungli khi leilikhala kaji hāngsangngai jidala. Iwui vangla hi aman saklāk kahaiya golden chance. Iwui hāngkhangai, hāngsangkhangai tuikhur akha khaniva hāngsangngaidei. Na fail sāhaiakha, Tangkhul avaram fail sākahainei kaji mamalai. Na kongluihaiakha, ithum Tangkhul, ithum yur kongluikahainei. Na makongluipaimakho, iyurnaobing. Varivarali makatheiya mibingna zatphāphā, shaiphāphā, mangphāphā, sāphāphā kaji eina chiwui acham aram chi ithumna copy sāra jiakhava, nana hili pamda khalei hi, na purpose serve masāmana. Nana hili pamda khalei hi purpose serve sāsei, sāngasaksei jihairakhava, na Varivarali ngavaptit kaji darkar sai. Nana Varivarali malaithang, nawui purpose serve masālui. Defeat sākahainei. Na loser man. Nana hili pamda khalei hi kakhalat maleilui. Leikashiya iyurnaobing, Varivarali angayung sikhui kazakzaklaga, Varivarawui ningkachāng chi athishurda okthuisei. Ishi rākatāli, airport li, ithumli, na kayākha kashungda ringkhala matheimanei. Kha ishi rākatāli, Mumbai Baptist Church na ishiwui church wui in charge yaomi, kala chili ngasoda ina phaningkhaung khararnao Amei Samson, ishi apam Zingkhai, Shitmi, laga i aming kateibing chi i maphaningungrarthura. Shanao kathum zangjilaga, ithumli wonruila ngarānmilaga, aman saklāk eina chithāda welcome sākhui khami phaninglaga, ya, ithumlila hiyākha sakda welcome sākhui kashap, sākhui khavaiwui mi, ithum miyur apam hilila pamsāda ringphādei. Khararnaobingna chiyākha kashungda mapung phāda ithumli welcome sākhui khami chithāda leida khaleiya mi khangateibing i azak mamachutthura. Ishi Tangkhulnaobing, na kashunglāk eina pamda leila? Na mapung phālāk eina pamlākda leila? Khanuithotbingli hithāda hāngngaiya. Khararnaobingwui kahāng nganātitlu. Nathumwui vang athumna guide sāda khalei, machukmida khalei hi, ajawui khanuithot kachungkha khararnaowui khon mashārarmana. Avāvawui khon mashāmana. Chiwui vang eina aja ithum avāvabing, avā sāi chimang mada, avā sāi chimang mada, khararnao sāi chimang mada, khararnaobingwui khon, avāvawui khon makashā naongarā chungna zanghaoda, avā kasāwui ringkaphāla maleithura. Avā kasāwui ringkaphāla maleithura. Khararnao kasāwui ringkaphāla maleithura. Church wui, society wui akhoka kathāna kasāwui ringkaphāla maleithura. Nganātitsa, khararnaobing, kathānabing, thānkazakzaksa, mathālāk eina guide sāsa, misguide masāsa. Ithum Tangkhul chāra tāda lei. Kahak eina haophoklaga, kateo tāshungda, ngayāng kahaiya yur, ngalei min kahai thāda, shim masākalui kapaiya shim thāda, ngayāng kahaiya ngalei, landslide leikahaiya apam thāda, tolan shim masākapaila leida khalei. Tangkhulnao aja khamā zalaga leida khalei. Thakda unglu nathum. Nathum apam hili pamlaga, khokkha yāngkasāda pamngasakngai. Tangkhulwui avāram khamā zakahaiya, kazāt zakahai chi, na doctor akha sāda hanungngasakngai. Nali needle kapim singlaga, kakkahaiya kachon khopkhavai, thaklāk eina tamkhui shukhui, kachichā ot mangā khuilaga hanunglu kaji hi, iva hi challenge sālāk kahai tui hi hāngsangngai. Ningshilāk haira ithum. Text pāmi kahai, scripture text chili ithum mai ngareivāsa. I kasāngkha makhuimara, 40 minutes khuilu da hānga. Chili manage sākhavai ngarānda lei. Ili theikhangai maningmana nashina. Nashi achiva, nathumwui kathara yaokahom hili azakla theingai, akhonla shāngaida leira. Thaklāk eina a rāhaora. A rāpaikhavai ina Varivarāwui ming singlaga scripture text tuikhur akha khani pāshok ngarumlaga, kashi tui machansanglaga, ani khanili tui ngashitkhui khavai, sokhamiwui seihā sāmi khavaiwui atam hi thaklāk eina khuikakhavai sāhaosa. Pāshok kahaiya scripture text hi mikumona ngahānlisi chiakha malung vāthaoki kaji atamna. Na ili leishila kaji hi mangasamlākla, same answer, same question, the repeated question hi kathumshi khangahāna. Jishu Khristana hithāda kathumshida khangahān, na ili leishila, kathumshida Peterna, Ama, i nali leishiya. Jishuna ngahānkakā tui, iwui yaonaobingli phāuilu. Kakhane question, na kachangkhat ili leishila? Chang? Chieina, Ma, Proho, ina nali leishiya kaji nana thei. Chi latluida chi ngahānkālui china. Chieina Jishuna latluida Peterli ngahānvālui chi, hāngvāluida khalei, iwui yaobingli homlu. Athangva phāuilu chi, kakhane Jishuna ngahānkakāpava, ara homlu chivākahaida chi. Phāuilu akhashi, kakhanena homlu chithuikahaina. Kakathumali, Jishuna ngahānluishit kaja, Johnwui naomayara Simon, na ili leishila? Peterna latluida ngahānkakā. Kakathumali, na ili leishila da khangahānwui vang Peter wukkhanang haowa. Peter hi wukkhanang phokkahaida. Kathumshida ali question khangahān hi kakathuma hi Peter hi wukkhanang phokkahaina. Chieina hithāda ngahānkai, Proho, nana saikora katheina, i nali leishiya kaji nana thei. Jishuna ali hānga, iwui yaobingli phāuilu. Yao chi khipāda? Peterli Jishu Khristana iwui yaobingli phāuilu, kakhaneli homlu, kakathuma Jishuna hāngluishi phāuilu da hāngda khalei, iwui yaobingli kaji hi khipāli mean kasā da? Bible li metaphor, figurative words hi Jishu Khristana shichinna. Mibingli Jishu Khrista hi khipākhala, Varivarāwui wungram hi kathālākkhala kaji Israelnaobingli phaptāpaimei khavaiwui vang metaphor shichinkahaina. Chieina ina nali na yao jinishi china maringphāmara. Hey, na fu chini shi cham ringphāmara. Kha Jishu Khristana Israelnaobingli, awui thikashura, ali shitkasanga mibing hili, awui yao jidai. Science katamnaobingna theira. Ithum Bible katamnaobingnava kateokha, azarnao touch kasāmei. Yao hi khili mean sākahai khala. Khi leilāk kahaiwui vang eina Jishu Khristana iwui yao da rāshichin kahai khala kaji study kasā atam chitharan chili, yao hi chukkhamaja masāmana. Ava yao hiya awui kashakazā mang chi phāshai zatda jidai. Khanuk shingāli khi leikhala da a matheirarmana chi. Ava very innocent. Seizat katim pam khalei chi ruru zāzatmara. Ramfu khalei, shangkhu khalei a matheimana jidai. Chieina aliva yao kahoma hi maleikha, pailāk eina ramfu shaihaowa. Chiwui vang eina mikumoli chithāda, yaonaona awui thikhavai apam ramfuli makayui thāda, kashakazā mangli chithāda concentrate kasā chithāda, okathui chi Israelnaobingli phaptāpaimei khavaiwui vang, Israelnaobingna yaonao hili aman kayākha sakda khuilaga yao homkhala kaji chi, Israelnaobingli phaptāpaimei khavaiwui vang, mibing chili iwui yaonao jikahaina. Ara Jishu Khristana mean sāda khalei hi, na yaonaona. Nawui thikhavai pam matheimana jidai. Chiwui vang eina Peterli ara question sāda khalei chi hina. Iwui yaoli phāuilu. One, asam thāngasaklu jidai. Yao chi kazāpaiya. Healthy makasā atam rārā sāpaiya. Kazāt rāzapaiya. Chieina kashakazā chi mamathāthukha, kazāt chi maphungrarmara, kaothihaora. In a sense, shimānhaora kajidai. Manglārinwui kashakazā hi mi zākhavaiwui vang, awui sākhangatha Peter hili a mazatranglaga, iwui yaonaobing hili phāuilu kaji chi chili kasāna ara. Ara, kateokha nathum yaonaowui shong mai ngareos. Mi sāsāni chi kathāmarao. Seimuk, yao. Sei sāsāni chi kathāmarao. Kha Jishu Khristana mean sāda khalei hi, iwui yaonao kajidai. Na kachangkhat yaonao thāda innocent sālaga okthuilākda leila? Yaonaona, yao kahomawui khon mashāthurakhava, yaoshangli mazangthura jiakha, yaoshimli mazangthura jiakhava, yaonao chi automatically shimānki kajina. Chieina yaonao hi okpai khavai, okpaingaiakha, na yaonao sālikha, khi sālikhala iva matheimana chi chang chi chang, nana theira. Na yao kahomawui khon khanganā, yao kahoma ngasāda okthuilikha, yao kahomali ngakai kashiya, yao kahomawui khon makashā yaonao akha sālaga, sei yaoshangli makazanga, yaoshimli makazanga, ramfuna shaihaoki kaja yaonao kathā akha sālaga okthuilikhala, yaonao sāda okthuingasakngai. Yaoshangli zangngasakngaiya. Seizat katim apamli yao kahomana homda khalei apam chili, seizat katim apam chili zangngasakngai. Arui hi ithum minute phangā tharukwui alungli yao kahoma install sāhaora. A marāchaoranglaga, i yao kahoma kasāda, yao kahomawui mathun sāda nathumli hithāda hāngsangngaiya. Yao kahomawui khon nganāsa. Hi Varivarana sāngasak khangaina. Hi Varivarawui ningkachāngna. Verse 18 pātāsa. Kachangkhat ina nali kahāngna, nganuilakha na khalatta shānaira nailaga nawui zatkhangaingaili zata. Kha ara rarkahai eina napāng khāngkāda nawui shānaira mi khangateina neimilaga mavākhangai pamli thanzatra. Aja nathumwui yaokahoma sāki kaji Ojā Shang hi nashina talop mira kajiwui vang rāra kaji maningsāmara da khui. City wui churches na kahowui vang eina city li enjoy sākhavaiwui vang, city life chi ningchāng haoda, city hili naongarā semngai haoda, talop chung haoda, talop chi enjoy rāsākhavai, kala city hili enjoy sākhavai vang kharā maningmara da khui. China jihailakha Varivarawui sokhami hi, hili rākapamwui purpose serve masāmara da khui. Kaji maningmara da khui. Yaokahoma akha sāda, Varivarali otram ngathara kajiya commitment mikahaiya mi akha sāda, verse 18 hili kapida khalei, ara awui sākhangai maningluimana hi. Hi awui ningkachāng maningluimana. Kha Varivarawui ningkachāng chi sākhavaiwui vang arui atam hi nashi church li phei rākarsang kahaina. Chiwui vang eina ithum saikorana arui hi awui vang seihā sāmiki kaji atamna. Ithumna Bible text, Colossians chapter 3 wui verse 22 hi 23 pātāsa. Raobing, nathumwui akhavāli, athumwui miktāli ningyāng ungkhavai mang vang maningla, ot saikorali athumwui kahāng nganālu. Ot kasā saikorali Proholi khayākashiwui vang ningtonglāk eina sālu. Verse 23. Mibingli otram khangatha maningla, Proholi otram khangathana da phaninglaga, kasāsā chi ningtonglāk eina sālu kaji hi Varivarawui ningkachāngna. Doctor Ashang, preiva, naongarā nganuida leifui. Mibing hili otram ngathakhavai maningluimana. Kha Varivarana kaso kahai chiwui athishurda, Varivarali otram ngathakhavai vang kharāna. Okathuiwui ningphaningli yangni shija, mibingli ngashanvālaga, arui leishilāk eina samkhangarok kho. Akhamava chinkaipaiya. Akhamava yangkharingaipaiya. Mili yangngarok haiakha chikathāwui situation hi thakta rāuki kajina. Kha mili otram ngathaki kaji maningmana. Varivarana kaso kahai chiwui athishurda, miwui azakva kazikla leisāra, kacharla leisāra, kahungla leisāra, khamathā mi leisāra, zakkashi mi leisāra, mungkashung makapai mi kachungkha, kachamnao, khaleinao, makhaleinao, kathemnao, makathemnao kachungkha leisāra. Kha Varivarana sāngasak khangai, mibingli otram khangatha maningla, kha Proholi otram khangathana da phaninglaga kasāsā chi ningtonglāk eina sālu kaji hi Varivarana yaokahomali sāngasak khangai tui hi mamalailākla phaningungchinglu kaji hi hāngsangngai. Ithum ara khangahān kala ngahānkakāwui atam khuikākhavai sāsa. Mumbai Baptist Church, Doctor Ashang mang kharā maning kho. Awui khanukli iwui local church nganingshing lei kho. Mung kapai makapai leisāra, yaokahoma mikumo akha sāda. Mumbai Baptist Church li Longpi kajiwui Baptist Church. Nathumwui imung kapai makapai, ithumwui sākashap kali leilikhala? Nganingda lei kho. Amang rākatā maningmanei. Longpi kajiwui Baptist Church saikorawui mathun sāda, kala Longpi kajiwui Baptist Church wui mission akha sāda rākatānei. Ithum pāngsinlaga manglā phākhuirumsei, naongarā semkārumsei.